Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. February ni 24, thonghnih kum 20 kum ruk, cacawn ni hnih ni i kan rel hngami Baibal. Isaiah a ngan 55 a hme pahra in 11. Ka bia cu van in a rung tlami ruah le horha bantuk a si lai. Ruah le horha nih cun van ah kir ṭhan ti loin vawlei kha an hnawnter i thlaici kha an khohter i an ṭhanter i thlaici tuhtu kha thlaici an pek hna i rawl eitu kha rawl an pek hna. Cu bantuk cu ka kaa in a chuakmi bia cu a si ve lai. Ka sinah a lawng in a ra kir ṭhan lai lo. Tuah seh tiah ka fialmi kha a tlolh lai lo i ka thlah hnawhchanmi thil ah khan a tlam a tling lai. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan paruk a hme pasarih in 15 tiang. Thla nan cam tikah Pathian bia lomi nih sullam a ngei set lomi bia tampi an hman bantukin va hmang ve hlah u. Annih nih cun kan thlacam a sau ruangah hin Pathian nih a kan theihpiak deuh lai tiah an ruah. Annih bantuk cun va tuah hlah u, zeicahtiah nan Pa nih cun nan hal hlan in nan herhmi cu a hngalh cia ko. Cucaah hi bantuk hin thla nan cam awk a si. Vancung khua i a um kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bangin vawleicung ah hin tuah si ve ko seh. Nifate kan herhmi rawl cu nihin zongah hin kan pe tuah. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak cu kan ngaithiam ve ko. Tukforhnak chungah kan phakter hlah. Miṭhalopa sin khan him tein kan khamh tuah. Mi nih nan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung i a ummi nan Pa zong nih aan ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung i a ummi nan Pa zong nih ṭhatlonak nan tuahmi kha aan ngaithiam ve hna lai lo. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu Lai Nunphung philh lo ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Atu caan ah cun Lai nunphung he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Nupi ṭhit. Nupi ṭhit cu vawleicung miphun zakip nih an ngeih ciomi a si. Chin miphun zong nih kanmah le kan sining, kan zatlang nun hoih in kan ngei ve. Laitlang Chin Hills tiah uktu England Mirang nih rak kawh auhmi Chinram cu a luancia kum zaruk hrawnghrang ah khan Chinmi nih rak tlakmi a si i anmah hlan ah aho miphun hmanh nih an rak tlak bal lomi a si. Cucaah Hmawng tiah kawh auh khawh a si hnga. Cu hlan ah thil a cangmi vialte cu ca in ṭialmi roca pakhat hmanh a um lo caah le Chin miphun pawl an rak nuncan ning cu lungchan lonh fangfang nunning nih si a dawh caah dap pahrap ruahnak in dah ti lo aho zong nih fiangfai tein an ṭial kho lai lo tiah ruah a si. Sihmanhsehlaw Chinmi nih Kalaymyo rawn in Laitlang Chinram an rak kai hnu ah pehtlai tein an rak hman cuahmahmi nunphung hna cu a luancia kum 50 tiang hrawng kha biatak tein an rak hman an rak zulh rih ko caah atu ah hawidang miphun he aa lo lomi Chin phunglam lakah a biapi taktakmi nupi ṭhitnak kong hi a tanglei bantukin hun langhter a si. Hlanlio ṭhitumh ning. Khuami zaran michia chungah pa nih anmah mitla an duhmi an ṭhit cio tawn hna nain misikho deuh le ramuk bawi hna nih cun nupi pathumnak tam a ṭhi zong an um. Nupi a ṭhitu nih amah he phun le thisa aa caan tiah ruahmi cu nupi tak ah an ṭhit hna. Chin nunphung ningin chunhthah le sunpar ni caan ah cu nupi tak nih a va sinah aa tel kho i an biakmi khuahrum sin thlacam le tiphul kha an tuahṭi tawn. Nupi tak cu a va he khuahrum biaknak kho le kheng, kho thlaban an tonghṭi lai. Cu nu he an hrinmi fapa nih a pa ro a co lai. Nain nupi chun cu nupi tak bantukin sinak a ngei lo. Ṭhit hmasami nupi tak cu nuhrim a si i nupi tlai cu nupi tak a thih hnuah asiloah an i ṭhen hnuah ṭhit ṭhanmi a si i nupi tak nih a ngeihmi sinak covo le dirhmun a ngei ve. Theih awk, Nupi tak cu va a ngeih i a vapa in an va thlah zan ah hin inn hmailei innka in a lut lai. Nain nupi chun cu a vapa inn lei an va thlah zan ah hin inncar lei innka in a lut lai. Pa nih nupi ṭhit a duh tikah nupi hal ah a rualchan unau pahnih cu lamkaltu ah a hman hna lai i ngaknu a pa asiloah ro a cotu sinah a thlah hna lai. Thil zeidang ruangah nupi haltu cu an hna a tlakmi a si lo zongah an al an kherh colh lai lo. Nu lei nih an hna a tlak ahcun an i ṭhitumh lainak kong ceihkhan ṭhan dingin a ni an khiah lai. Cu ni ahcun ngaknu i a pa asiloah a rocotu nih rawl dumṭinak ah vok a thah lai. An chungkhar kaphnih in man i manh hngami kongkau an rel khang lai. Hnatlaknak an ngeih khawh dih in nu lei chungkhar nih arhlisen le zupu an chuah lai. Nu lei chungkhar in ar-at pa nih pa lei chungkhar lamkaltu hna pawng ahcun ṭhutbu in arhlisen cu a kut in a tlaih lai i man an manh hnga dingmi vialte cu hrelh lo tein a chim lai. A chimmi a palh sual a si ahcun pa lei chungkhar nih a bia an remhpiak pah hnu ah lungtlin hnatlaknak chim bu in a bia a donghter lai i arhlisen cu a thah lai. Mah cucu ar ah ti a si. Cu arsa cu nupi a haltu hna kha pek a si lai. Nupi haltu lamkaltu zong nih a hme vokpi in a ngan siapi a pek ve hna lai. Ar ahnak an tuah dih hnu ah kapkhat lei chungkhar pakhat chingchang nih an biakam an hrawh an leh ṭhan ahcun arhli an rak thah lio ah an khiahmi let man an pek lai. A tlangpi in cun siapi telh a si i a sifak ngaimi hna caah cun cu nakin a tlawm deuh. Ṭhitumh taktak tuah ni ahcun manco vialte nih zupu an chuah cio lai. Puai cu manpi a cotu a pa asiloah ro a cotu pa nih a tuah lai. Pa lei nih arsa thah caah vok thau an thah lai i a pumpaluk tein nu lei a pale kha an pek hna lai. Nu lei a pale zong nih amah phunkhat chung vialte kha aa zat tein a zamh dih hna lai. Pa lei phunkhat an tlawm tuk ruangah arsa thahmi a hlei rih ahcun va a ngeimi ngaknu a nu nih amah he aa naihniammi nurul lei nu hna kha cu arsa cu a hleh khawh ve hna. Cu arsa thahmi cu ngaknu a pa lei nih an ei caah arsa einak timi a einak man pek a hau. Cu lengah arsa thahmi a luchumh chuannak caah saluchumh pek a hau rih. Cu hna cu aa zul zungzalmi an si. Arsa thah he aa ṭhen kho lomi nu lei a pa kha manh a hau hrimhrimmi cu phunthawh a si. Phunthawh caah a pa kha nupi ṭhi pa lei nih siapi an pek lai. Mizaran hna nih cun siate an hauh tawn nain a hnu ahcun siapi ah an kai. Cuti an kai ruangah bawi taktak a simi hna nih phunthawh caah siapi le fa an hauh ve cang. Cu hnu ahcun man man a hau cang. Nupi man ahcun manpi, ṭhuthmun rawl, puman, numan, ṭaman, niman, salpaman, hrinman, seiman hna le a neknawi man dangdang an si. A dihlak in kan langhter ti lai lo. A tawinak in phungthluk ah nupi ṭhit le samhri phoih timi a um i a sullam cu ngaihchiah le thil hring chawva tampi a dih tinak a si. Va a ngeitu lei zong nih thahdah piak a hauh ve caah man manhmi cu a miak hlei lo. Kan dih heumi he aa zat ko tiah man lu man la le man le rul timi phungthluk a um ve. Cucaah nupi ṭhit le va ngeih cu an kap hnih in an dih veve ko ti hi Chin phunglam nih a kan chimh. Nupi man cu an hauh taktakmi chungin cheuthum ah cheu hnih lawng an man ṭheo. Hlanlio Chin phunglam ahcun nu le pa nih va ngeih a cuza rih lomi asiloah a cuva cangmi an fanu kha cu nu duhnak tel lo, a duh lo bu in va an ngeihter ahcun mah cucu ben le fial ti a si. Pa nih a ṭhit ciami a nupi kha pakhatkhat ruangah a duh ti lo ahcun a ṭhen khawh i mah cucu maak ti a si. Cuti a maak ahcun a vapa nih man a manh ciami vialte a sung dih lai. Nu cu an inn lei i a va kir tikah nu lei a pa a ṭale nih sa an thah ve lai i thlathloh an tuah ve lai. Cun nu nih a vapa kha a nut ruangah maw, tefa an thlah khawh lo ruangah maw a kir kho. Cu tikah a vapa nih man a manh cangmi vialte kha a sung dih lai. Nain nu nih a va kha a duh lo tuk caah a kir ahcun a vapa nih man a manh ciami vialte cu a hmuh ṭhan dih lai. Ngaknu le tlangval an i duh i nu nih A thinthlum a tlangval sinah vung kal in amah he an umṭi ahcun mah cucu fanh ti a si. Cu fanhmi cu conglawmhnak caah pa lei nih sa an thah lai. Mah cucu muikhumh ti a si. Ngaknu a pa le a ṭale nih hawihnu ah thahpiak le man hauh a si ve. Cun tlangval le ngaknu an i duh nain ṭhitumnak taktak puai tuah ding zong an hngak kho ti lo i a rannak in pa nih nu sinah a va luh in a va um hnawh ahcun mah cucu luh ti a si. Luh hi fanh he a thil umtuning aa khat ko. Chanthar ṭhitumh ning. Chinram ah 1890 kum kua kum thawk in Khrih biaknak kha USA lei in Pathian rianṭuantu Mirang siangbawi hna nih an rak luhpi i atu ahcun Chinmi hna cu zatuak ah 80 hrawng cu Khrih kan bia cang. Jesuh Khrih Pathian biaknak nih a hun ratpi chihmi cu fimcawnnak a rak si. 1900 kum khat thawk in siangbawi te nih an sermi biaknak lei sianginn ah Chinmi nih fimcawn hram an rak i ot ve. Cu hnu cun cu sianginn pawl le fim a cawngmi Chinmi cu an hung karh. An hung tam chinchin tikah hlanlio nunphung ṭhalo deuh cheukhat kha an rak hlawt ve. Ṭhitumh ningcang zong a hun i thleng thluahmah. Biakinn ah kal in kutsih ṭhitumh hna an hun tuah thluahmah. Kutdong hrolh i thlen timi Mirang phung zong an hun i cawn thluahmah. Cu lawng si loin man a phunphun hauh le manhmi zong kha innpi man, manpi puman, niman, ṭaman te hna lawng an hun i hauh. Manba hna zong i cawh ṭhan lengmang a rak um ti lo. Hlanlio nupi hal ar ah te hna zong kha a tluang deuh in an rak tuah. 1970 in kanmah leikap chinchin ahcun Khrihfa an rak karh tuk cang caah Lai nunphung in tuahmi thah dah le sunparnak tuahmi zong a hung zor sup cang i nupi ṭhit le va ngeih zong hlanlio phung le phai vialte kha biaknak nih a hun khuhchilh thluahmah cang. Nain nupi ṭhit tikah hrelh khawh a si lomi arsa thah le phunthawh belte cu pa lei nih an rak zulh ṭhiamṭhiam. Arsa thah le phunthawh nih nuva hna an i ṭhitumnak kha a fehfuanter lengah an fale nih an pa roco khawhnak a si zia le a pa phun ah luh khawh a si zia zong an rak theih i an rak dirkamh ṭhiamṭhiam. Man hauh le man manh zong a rak tlawm tuk cang. Mi cheukhat belte nih cun kannih cu Pathian a biami kan si, Khrihfa kan si caah tiin arsa thah le phunthawh hmanh kha nu lei a pa a ṭale nih an rak la duh lo. Nain an fanu thahpiak belte cu nupi ṭhi pa, nangmah nih puai cu tuah ko, man kan in hau lai lo an rak ti hna. Cuticun nupi ṭhi pa nih amah nih a ṭhit hngami ngaknu cu amah lila nih a hei thahpiak i an i um. Arsa thah le phunthawh zong um hlah. Kha le cangka. Cu hna nuva ṭhitum puai cu puai sawsawh ah aa can lengah an hrinmi fale zong lakfa ah an hun i chuah dih. Arsa thah le phunthawh loin hrinmi fale paohpaoh cu phun ngei lo lakfa an si dih ko. Atu ah hin Chinmi lakah lakfa an tam khawh ning hi chim ngam hmanh a si ti lo. Mah ti lakfa kan tam tuk caah miphun dang nih kannih Chin miphun cu kan phun min ah lakfa miphun, lakfa phun an kan ti te ko lai. Ngaihchia a va si dah. Cucaah kan miphun sinak a fehfuantertu le fale zong pui a tlingmi fale an si khawh lengah pale ro zong a co khomi, pale phun sinah aa hrawm khomi a sitertu arsa thah le phunthawh hi cu chantar nupi ṭhit le va ngeihnak ah hin pel lo tein zulh khawh i zuam cio ding a si. Cu lawnglawng ah kan miphun a humhim lai i a fekfuan fawn lai. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Caholh le nunphung, Laica a sersiamtu hna. Laica aa thawhkehnak kong. Atu lio kan hman cuahmahmi Laica hi kanmah Laimi te nih rak sermi a si lo. Miphun dang a simi Laitlang a rak uktu Mirang lakah ralbawi pahnih nih an rak kan serpiak. 1890 kum February ni 14 ni ah Kankaw khawlam in Laitlang a rak kaimi Brig Gen Simons hruaimi Mirang ralkap nih Hakha khua an rak phanh ni Hakha a uktu ramuk bawi Pu Lul Sang nih a rak don hna hnu ah Hakha cu Mirang kuttang ah rak um a si cang. Cu hna lakah cathiam le Mirang ralbawi a simi Lieutenant LTDJC McNab BSc Political Officer Hakha i a ummi nih The Handbook of the Hakha or Bongshe Dialect of the Chin Language timi cauk a rak ṭial. Mah cauk cu a cauk hrimhrim in Mirang acozah nih The Superintendent Government Printing Press Rangoon hmun in 1890 kum khat kum ah an rak chuah. Cu ca cu Laiholh le Mirang holh in ṭialmi a si. Cu hnu ah a pahnihnak Laica a kan serpiaktu cu Captain A.J.E. Newland, IMS Indian Medical Service hawi hnu ahcun Major a hmu. Amah cu Halkha, Zathang, Sangpichung, Sangcin a fanu muidawh le samṭha Sina he an rak i ṭhi-um i fapa Samuel Tin Uk Halkha nih Sani tiah an auhmi an hrin. AGE Newland nih Laiholh kha ṭha tein a cawn ve i 1894 kum ah cauk a ṭialmi cu A Practical Handbook of the Language of the Lais as Spoken by the Hakhas and Other Allied Tribes of the Chin Hills, commonly the Bangshe dialect a si. Cahmai 687 a um. Mah cauk zong cu Mirang acozah nih 1897 kum ah a cauk in an rak chuah. 1899 March ni 15 ni ah ramthar rianṭuan dingin Reverend Carson le a nupi Halkha an rak phan ve. Halkhami nih Laiholh an rak chimh. Cu hnu ah Reverend Cope Halkha a hun phan chap. Cu hna lengah ca le holh lei ah thiamsang taktak a si ṭung i pastor rian a ṭuan vemi an hawipa Reverend Dr. Harry Tilve zong Halkha ah caan sau khunh lak um in a hung phan ve. Cu hna nih cun tuan deuh Mirang ralbawi pahnih nih Laica an ṭialmi kha an zoh. An chek an kherhlai dih hnu ah a ṭha bik an ti ning in remh awk tete an remh. Cu hnu ahcun Pathian rianṭuan in a rami America Mirang siangbawi pawl nih ca a herhzia kha an rak theih tuk cang bantukin Laimi pawl kha cacawn ning, Baibal rel khawh ding, hlasak khawh ding kha an rak forh hna lengah an rak i hmaithlak dih. 1979 kum ah Laiholh dikcak in Reverend Van Bik nih a leh i a rak chuah kan timi Lai Baibal Thiang zong khi Reverend Johnson, Reverend Van Bik nih an leh hnu ah a tangmi le zeimaw zawn a herhnak pawl kha Reverend Sang Awi nih a remh, a chap, a zohfel dih hnu ah chuahmi a si. Minung pathum nih an lehmi a si tiah ti khawh a si. Cu hnu cun Laica cu Pathian biaknak ruangah a hung ṭhangcho chinchin. Khrihfa zong an hung karh deuhdeuh. Cu a karhmi Lai Khrihfa hna nih cun Laica cu an hun ṭanh ve. Ca tel lo cun Baibal rel khawh a si ti lo, hlasak khawh a si ti lo caah cacawnnak lei zong a hung ṭhangcho luaimai ve. 1948 kum luatnak kan hmuh hnu in Laica kha acozah sianginn ah phunglut tein rak cawn khawh a si. Kha hnu kum tlawmpal a rauh tikah New in acozah nih Laica kha acozah sianginn ah cawn cu rak phih a si cang. Nain biaknak lei bu hna nih atu nihin ni tiang Laica cawnnak cu sianginn khar ah tuahpiak lengmang a si. 1988 kum Kawlram pumpi a buaibai hnu ah CACC timi Chin Association for Christian Communication bu cu 1988 kum ah a hung chuak. Cu bu nih cun Laica a hunchonak le a karhnak hnga ningcang tein ṭial thiamnak hnga a hun tuah i nihin ni tiang a si. Hi CACC nih a sersiam cuahmahmi kan Laica a hrampi cu lohma a rak kan domhpiaktu Mirang hna kutneh ṭheo kha a si ko. Chinmi Laimi hi i ṭhenṭhek liangluang in kan um. Hi Chinmi Laimi hna caah ca a kan serpiaktu vialte cu Mirang lawngte an si dih ngawt. Laimi Chinmi cheukhat lawnglawng an i tel. A tanglei ah hin zoh khawh an si. Holh Thado Kuki Chin a sertu Lieutenant Stewart Hudson 1850 kum 7 Laipian Tidim holh a sertu Pau Cin Hau 1860 Asho Rawn Laimi holh a sertu Reverend Stevenson 1865 Lushai holh Thomas Herbert Lewin 1874 Siyin holh Mr. Rundle 1891 Hakha holh DJC McNab 1890 kum khat hlan deuh, ACE Newland 1890 kum li, Mara holh a sertu R.A. Loring 1900 kum sarih, Falam holh a sertu Rev. Joseph Herbert Cope 1900 kum hra, Tidim holh a sertu Rev. Joseph Herbert Cope 1900 kum hra, Cho Mindat holh a sertu Rev. N. Edson 1900 kum 29, Khumi holh a sertu E. W. Francis 1930, Zotung holh a sertu Paw Khua Ming 1933, Lemi holh a sertu U Awng Bawi 1930, Matu holh a sertu Rev. Johnson le Ngai Tim 1954, Dai holh a sertu Miss Helga So Hartman 1964, Kawngso Paletwa holh a sertu Jonathan Wright 2000 kum hna hi an si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.